Awe tin un momento hopi importante di reflexion na Universidad di Aruba, caminda cu ta celebra 5 aña di Fundacion Rancho, un fundacion cu a conoce durante e ultimo 5 aña un momento importante di profundisa historia di Aruba, con nos a nace como isla chikito, cu e caracteristica di nos pueblo piscado, a yuda carga sentimento grandi di nos pais y ta e fundacion tambe di balor hopi grandi di traha duro, supera reto grandi, y e fundacion ey ta algo cu nos a contempla y e trabou grandi pa tene e historia aki bibo. Awor sido di Fundacion Rancho y den e caso aki su lider, su dirigente incansabel, cu ta Clifford Rosa, cu tambe nos a duna reconocimento awe. Y na mesun momento a reconoce tambe laso y vinculo di Aruba cu parti di costa tanto di Venezuela como Colombia, cu Guajira, Rio Hacha, un historia rico di indjannan cu nos a comparti como parti di historia di Aruba. Y e momento aki tambe ta un oportunidad pa pone un conexion den e discurso di apertura di e simposio aki entre e lucha di Aruba y conocimento di loke a sucede hopi bes e epoca ey no ta asina ariba nos Netflix mas, pasobra ta hopi aña pasa, pero hustamente na momento cu Aruba ta bringa pa su propio waf, pa haya tur loke e piscadornan ta mester, nos a bin realisa riba isla chikito aki cu nos tin limitacion di derecho di autodeterminacion, derecho di maneha nos propio pais, y for di suelo aki di Rancho a nace e sentimento di deseo pa Aruba por goberna su mes mas ampliamente. Y esey ta cu Rancho ta vincula cu balor hopi grandi di traha duro, di haci e trabou di trece un pueblo hunto, pero tambe cu e cuna di caminda e lucha, sentimento pa Aruba ta basta den su mes cas a nace, y awe tur esaki bin hunto den e simposio di 5 aña di Fundacion Rancho.